Pinaka édan puncak karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Adat Tangkas, Kabupatén Klungkung, kamargiang upacara mapapada wewalungan antuk caru sané pacang kaanggén ring pamargin puncak karya nemonin rahina Anggara Kliwon Wuku Kulantir, tanggal 31 Désémber, warsa 2019. Mapapada wewalungan puniki taler kamiletin panyatusan krama Hindu sajebag Bali. Mapapada wewalungan antuk caru sané pacang kaanggén ring pamargin puncak karya nemonin rahina Anggara Kliwon Kulantir tanggal 31 Désémber, kamiletin olih panyatusan krama Hindu sajebag Bali ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Kawéntenan wewalungan sané kaanggén caru ring pamargin puncak karya ring Pura Dang Kahyangan Gandamayu, luiré bawi, petu, penyu, angsa, kambing, bébék, kebo, ayam manca, sampi miwah asil jagat sané tiosan. Upacara mapapada wewalungan kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Wayahan Keniten saking Griya Tengah Sengguan Klungkung, Ida Pedanda Ngurah Sidemen saking Griya Bajing Klungkung, miwah Ida Pedanda Putra Abian saking Griya Manduang Klungkung. Manggala Prawartaka Karya Agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu Ida Bagus Oka Gunastawan nlatarang, upacara mapapada puniki pinaka sarana panyucian majeng sarwa wewalungan sané jagi kaanggén ring sajeroning dudonan pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Malarapan pamargin upacara puniki taler matetujon mangda atma sarwa wewalungan sida mawali malih ka mercapada antuk undagan sané sayan becik. Karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu sampun naenin kamargiang daweg 37 warsa sané lintang ring warsa 1982, ritatkala Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puput kabecikang sasampun kakeniang blabar erupsi Gunung Agung ring tanggal 23 Oktober 1963, sané ngaonang samian palinggih utama taler wantah kalih wangunan apit lawang nénten kakeniang. Selanturnyané wangunan pura kabecikang malih ring warsa 1976. Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu kawangun olih Ida Dang Hyang Dwijendra, kasarengin para okan Ida. Katarkayang pura kawangun duk warsa Saka 1398 utawi 1476 Masehi. Édan upakara rahinané sané mangkin inggih mapapada karya, gumanti jagi nyupat saluiring wewalungan sané jagi anggén sarana upakara ring puncak karya ring rahinané bénjang 31 Désémber 2019. Ring sajeroning panyupatan puniki kapinunasang ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sané masuku kalih punika katunasang ring Ida Betara Iswara, mangda riwekas bénjang numadi dados Wiku Sakti. Punika taler sané masuku pat punika katunasang ring Ida Betara Brahma, mangda prasida kicén pamargi dados pamimpin ring jagaté ring riwekas. Punika taler sané masuku sané lianan, inggihan masuku tunggal, punika taler sané nénten masuku katunasang ring Ida Betara Betari, mangda prasida kicén pamargi riwekas ring sampuné galah kicén numitis mawali riki puniki ring jagaté. Nah, puniki pamargi mapapada rahina sané mangkin sampun prasida mamargi antar. Tiosan punika manut silih tunggil sulinggih pamuput karya Ida Pedanda Gedé Wayan Keniten, pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Gandamayu nénten wantah kamiletin olih pansemetonan irika kémanten, nanging saking samian krama Hindu sajebag Bali antuk ngamanggihin kasukertan jagat. Mangda pertama semeton-semeton sami mangda nincap srada bakti punika taler untuk masyarakat secara seluruh mangda becik, mangda kerta, mangda sukerta. Sasampun ngamargiang mapapada walungan raris kalaksanayang upacara memben utawi nyuciang samian sarana upakara. Puncak karya pacang kamargiang ring rahina Anggara Kliwon Kulantir, tanggal 31 Désémber 2019 rahinané bénjang. Manggala Prawartaka Karya Ida Bagus Oka Gunastawa taler mapangarsa majeng samian krama Hindu sajebag Bali, wiadin Nusantara antuk ngamiletin pamargin upacara karya agung puniki, mangda sida ngamanggihin Bali sané ajeg miwah kasukertan Nusantara. Joka miwah Saputra, Bali TV.